yarinze umushitsi ubwo yahura umuyuda muganiriza neza byari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamariya neza bahuraga bagate bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca uwo wari umwanya udasanzwe imibereho y'umunyamugozi maze biba akarushuka yamenya batahuye n'umuyuza ahuye na Mesiya ahuye na Mesiya imagabuda imana yamuhora azakuza kibagezi uye na Mesiya nituyanze twaba tushavuga urakize amore alo video shakari iriba nishuri ridasanzwe aho mwigisha mwiza Yesu aduhera isomo ridasanzwe ry'imibare ikwiye kuturanga turiga tunavuga ibintu bizakugeza kure ariko ntibikwiye gutuma tubana turebana iwe gerageza ubere udasanzwe
Come on.
uzanshoboze be muri kino gihugu kandi kibemo neza, ariko niyamye bagaritse ikintu cyose kizobuza gukorera gukoranya. Bwana asifiwe. Haleluya. Inatangire neza bakanizo muri Canada pasaka bagatanga Europe bagatanga kila gihugu cyako ni Australia mu kwa karindwi duhuke mu kwa munani tukaruka ino Haleluya. Unyemerere mvuge ijambo rimwe uzahora Imana yaje. Unyemerere nongere mvuge kuko muzitswe Imana byose ntayagereranywa nawe. Ngere umuntu kwegere ngo namani wanjye ni Imana. Yesu. Yesu yagereye.
mugikore. Hano hari umwanya munini cyane nahari hano ni mu bashumba. Niba ushobora gutera intambwe ukavuga ngo ungosi imbere n'inyuma, fata umuntu ukwegereye ikiganza musengere ku mwaka w'ijambo ryiza. Mwaka w'ijambo ryiza muhanurira mu izina rya Yesu, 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 muhanurira mu izina rya Yesu. Hari ibijyanye igomba gukinguka bayidimba umugoroba mu izina rya Yesu. Rugenderere niba hari umutwaro wawe ukwemereye uzenguruke arabari hano arabari ahangaha ugerageze utere intambwe uva ahantu hamwe uja ahandi ubwire Imana ngo Mana mvuye ahangaha. Niyo siko bimeze yacuraga papa.
Mugenzi wawe muke. Mana shingama. Kila mugenzi wawe humuri Imana irakuzi. Bwana asifiwe. Najua Bwana Imana nini sebele nuko tuja mu Rwanda ibindi ni na gatatu n'indi misi Bwana asifiwe atukuzwe haleluya haleluya hari abasaza n'abakecuru bari hano cyangwa se abagabo hejuru y'imyaka 50 bazamura ikiganza bari hano ndaza kubasiga nabonye mukecuru muraho karibu nange kajanye niyo kaza kavuga ngo ariko ko tukasiga